Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer nae bif-eu yawqha nae yataq-euq lafsawq yawmuiq-aer ya ymq garkawv mae. Teumirnae tiq tiqjeq-aq, nawq nae yataq-euq nawq-euq lafsawq-anr yawmuiq-aer ymq-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nawq-euq aryamq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, nawq-euq cawq-eu dawqpae yawf-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, nawq-euq pyurshuir-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq laer, heu oeq jeq maeqnaeq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq-aq, nawq-euq lafsawq nawq nae yataq-euq aqjeq le. Yawqha pyeufluf javluf-eu jeq yawqjeq navluf Miqyaer nae yawqha-anr bifnaeq laf-eu lafsawq mae. Teumirnae, yawqha pyeufluf javluf-eu jeq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni ymq-awr, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni ymq ngae, aqdui Miqyaer-anr bifkhof naeq-eu lafsawq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqsurghaq maqkaq, Miqyaer nae bif-eu lafsawq yawqha-anr geurni yataq-eu jeq yawqha yawmuiq-aer maqymq nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byov-ir-eu uqtaf, aqcawq-euq guiqlanq maqbi yani khoeqgeuf-eu jeq pyeuf mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 4 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, nawmaf tiq ghaq sar-ir tiq ghaq lafsawq ya-euq lof-aer, tiq ghaq tirghaq-euq gharduq ymq-awq. Khoerlof-aer ymq nar, Miqyaer-euq guiqlanq ghawqmya jeq-anr yawmuiq-aer jeqhmq taq-awr ymq-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq, Miqyaer nae bimaeq-eu lof-aer maeq-awq. Aqcawq-anr cawba-eu tsawrhaq khawf, Miqyaer ghaq bifnaeq laf-eu lof-aer cawba-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq na aer-eu, Ngar-aq, aqcawq lof-aer lafsawq maqya-a. Aqcawq lof-aer maqmr nya nya laer aer-eu mae. Nawr maqmr nya-eu jeq-anr keuvni mr laer Miqyaer maqkhaer-a. Aerkhawf, nawr mrnya-eu jeq bimr mawf-eu mae. Mirtsaq khoertav daefle-euq tsawrhaqzaq laer ghae-euq nar, tiq ghaq tiqjeq mrnya, tiq ghaq tiqjeq dzaq-anr tawqnya ni Miqyaer lafsawq biftaq-euq mae. Nawr pyeufluf javluf-eu jeq aqjeq le? Teumae, Miqyaer nae nawq-anr bif-eu lafsawq mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr-eu 21-anr keuvni hawghae-iq sher. Nawmaf-euq daefluf-eu ghawrmawr lawr-eu jeq lof-aer, Miqyaer-anr damqnaeq lawrnaeq-awq. Aqyawf-euq gar mr-eu gharduq anaeq-awr, aqyawf nuima tsaqni daef-awq. Heu-aq, aqdui mrpaq-aer ghae-eu marmar ni ghae-eu uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Mirtsaqzaq deuq daef-eu lof-aer maqdaef ni, nawmaf-euq nuima povlav lavdov-awr, nawmaf-euq lafkhoer paw Miqyaer nae yawshuif bijan par-awq. Khoerlof-aer jan nar, Miqyaer-euq nuikhanr-anr nawmaf siqnya lar taef-a. Muiq-eu jeq, aqyawf nuima tsaq-eu jeq hawr-eu byan duidui-eu jeq-anr nawmaf siqnya lar taef-a. Nawmaf yawqhar yawqha ardzaeq dzeur-ni taqnoeq huiq. Tsaqtsaq ni taef-aer noeq-awq. Aqdui yawqhar yawqha Miqyaer nae ngaq-anr biflaf-euq jan-eu jeq armyavni anrnya laer sharsawr-awr siqnya-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq ghawrmawr heu-euq lafkhoer arsaer ghawqmyani tsof-eu mae. Aerkhawf, yawqsaer navluf yawqha gar yawqha tawqtaq-awr, yawqha-euq gar yawqha mrluf mae. Teugar dur mae. Aqdui-aq, tiq ghaq sar-ir tiq ghaq maqdur ler-eu khawf, aqdui-euq ghawrmawr heu yawqghaq navluf Kali-anr gawf taf taq-euq mirnae, Kali lafkhoer ghawrmawr tiq mawr taef-aer pyeuf-eu mae. Aerkhawf, ghawrmawr-aq, tiq mawr taef-aer pyeufluf khawf, maqdur ler-eu arsaer ghawqmya jeq tsoftsaf luf-eu lof-aer, Kali-euq lafkhoer tiq ghaq sar-ir tiq ghaq tsoftsaf taq-euq heu-aq, ghawrmawr-euq lafkhoer tsofluf-eu arsaer tiq ghaq tiq saer lof-aer dur-eu mae. Aqdui tiq ghaq tirghaq-anr Miqyaer nae bif-eu guiqlanq khawf maqdur ler, lafsawq khawf maqdur ler-a. Aerkhawf, yawqha nae kharya taq-euq yawqha pyeufluf javluf-eu lafsawq-anr yawqha yawmuiq-aer ya ymq mae. Aqdui tiq ghaq tirghaq nae yataq-euq maqdur ler-eu lafsawq tiq tiqjeq-aq, Miqyaer dawqmaeq-eu lafsawq mae. Lafsawq nyiq jeq tiqjeq-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu lafsawq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, ghaq bif-eu lafsawq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr bifnaeq damqnaeq-eu lafsawq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, aqyuif aqtsu geufnya-eu lafsawq mae. Teumirnae, aqsurghaq maqkaq, Miqyaer nae yawqha-anr bif-eu lafsawq yawqha pyeufluf javluf-eu jeq-anr yawmuiq-aer nyaeftaeq-awr laejae-awr ymq-awq. Nuima keuv-eu lafkhoer Miqyaer nae nawq-anr bimr laf-eu gar-anr yawdoer maqdoer ni mr-awq. Noeqtmq-eu lafkhoer laqkhaq caertavni mr-awq. Shaq-eu jeq keuvle khawf, nuima ghawqmanrni taq-awq. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Laqkhaq caer-eu deuq naeq-aer laqkhaq caw caer-awr, ngoer-eu tsawrhaq deuq naeq-aer khawf caw ngoer caw-awq. Tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer nuima khawf tiqkawv lof-aer taq-awq. Huiqmawf mawrmawf-eu nuima taqbi anr-awr, yawqhar yawqha yasiq tsawrganr anr ma laer taqnoeq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq-aq, nawr nawq nae yataq-euq aryamq mae. Nawq nae yataq-euq aryamq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Aqdui tsawrhaq tiq ghaq tirghaq beugar-eu jeq jav khawf, tiqgar dur-awr tiqkawv myavni jav-eu tiqjeq-aq, aryamq heu mae. Tiqnan naqliq 24 laf jav-awr, tiqjan-anr 168 laf jav-eu mae. Nawr aryamq-anr aqjox-aer ymq luf te. Aqdui aryamq ymq-eu smr jeq ymq nya mae. Tiq, ymq jir-eu. Nyiq, ymq cawv-eu. Smr, ymq poeq-eu. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 16, Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 15 hawr-eu 16-anr keuvni hawsher. Aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Nawmaf yawdaef daefluf-eu aqjox-aer daefghae luf gar yanr-awq. Yasiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq deuq daef-eu lof-aer taq daef. Yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq daef-eu lof-aer daef-awq. Nymq-mr-euq aryamq-aq, doer duidui-eu aryamq mirnae, aryamq-anr yawmuiq paq-aer ymq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sarjax yif-eu tsawrhaq aryamq maqymq cawv-a. Ymq jir-eu laer taef-aer maqymq-a. Aryamq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awr, aryamq ymq poeq-eu mae. Aryamq bicawv ir paq-aer, aryamq khoeqgeuf lar nya-eu smr jeq jav mae. Tiqjeq-aq, jeular-euq jeq-anr nuima cawv-awr ghawqshaq-aer ghae ghae-aer jawr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, nymq-mr jav-eu gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr taef-aer khofghaq luf-awr, aryamq bicawv ir-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, maeqhu paw-euq gharduq khanqlanr-awr guvguv-aer jawr-eu mae. Heu smr jeq luf nymq-mr-euq aryamq-anr maqbi ymq poeq ni, aryamq khoeqgeuf lar nya-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 90 yawnyir 12, yawhuiq 90 yawnyir 12 lafkhoer-eu, Miqyaer-anr heulof-aer shar laer aer-eu mae. Ngamaf-euq nuima noeqganr lar nyani, ngamaf-euq arnan deuq guinya sawr nyani maeqnaeq laf-awq laer shar-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, nawr nawq-euq cawq-euq dawqpae yawf laer aer-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 17 yawnyir 17, yawhuiq 17 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, cawq yawmuiq-aq, yamq law maqtser ni ghoer-awr, maernmr-aq, saqyanq caw pir-eu gharduq mae laer aer-eu mae. Aqdir muiq-eu cawq-aq, yawqjawr navluf ghoer nya mae. Aerkhawf, maernmr-aq, shaq ngae cawba-eu laer daefle-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jaqcawq dawrcawq povmawr-eu-aq maqshaq-a. Yawawq mae. Awqshaq awqlaf mae. Aerkhawf, nawr nawq naeq-aer shaqcawq ghoercawq povmawr-eu laer aer-eu-aq, yawshaq mae. Maqawq-a. Nawq naeq-aer sharcawq jawr ngae, myavbir dzercawq maqjawr-a. Nawr nawq-euq cawq-euq gharduq jaqcawq taef-aer maqngeur-eu shaqcawq khawf pyeufnya ma laq? Shaq-eu yanq-eu jeq keuvle teurle ngae, dawqpae yawf-eu shaqcawq pyeuf ma laq? Sarjax yif-eu cawq pyeuf nga laq laer nawr siqnya mawf nar, nawq-anr sarjax yif-eu cawq armyav ghaq jawr nga laer hawngae siqlar mae. Nawr sarjax yif-eu cawq jawr mawf nar, aqcawq maqngeur-eu yawqha ghaq mae. Maeqhu nae yawqha-euq cawq-anr sarjax yif-eu cawq pyeufnaeq-awq. Cawq yawmuiq yawzif pyeuf-eu ghaq aqcawq maqngeur-a. Yawqha ghaq jeqhuq yapyeuf mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 12, yawhuiq 7 yawnyir 12 lafkhoer-eu, aqcawq nawmaf-anr bimr naeqlaf mawf-eu lof-aer, nawmaf khawf aqcawq-anr mrnaeq-awq. Aqjeq keuvle teurle khawf, cawqcawq-eu jeq-anr maqbi lavghawq larni sarjax yif-eu cawq pyeuf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, pyurshuir-anr dzoeqdzaq mr-eu garkawv mae. Pyurshuir-anr taf-eu garkawv, 1 Tirmorseq yawhuiq 6 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, pyur-anr maerjuir juir-eu jeq-aq, yawhaiq dawqtawvluf-eu uqdzan pyeuf mae. Teumirnae, tsawrhaq ghawqmyani Kali-anr jan-eu jeq-anr byaerdzae-awr, noeqshaq-euq ghawqmya jeq ciqtaeq-eu baqdanae, nuima cawqpav gar keuv-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae nga, pyurshuir garkawv-anr nae sarjax maqyif-eu tsawrhaq, yawqjeq yawq-anr tafler-awr nae khawf sarjax maqyif-eu mawrlar-euq mae. Pyurshuir-euq garkawv-anr nae jancoer ghoecoer paq-aer maqghae nar, yawqjeq yawq-euq garkawv aqjox-aer ghoecoer taqcoer-eu. Pyurshuir garkawv-anr nae sarjax maqyif nar, Miqyaer aqyawf-euq gar bimr ni maqghoe mawf-a. Lurkaf sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 11, yawhuiq 16 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, nawmaf mirtsaq heu-euq pyurshuir myawqganq ymq ngae, sarjax maqyif nar, yawtsaq yawdawr jeq aqsurghaq nawmaf-anr anaeq laf-eu laer aer-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq gar mrni Miqyaer nae bighoe mawfnya laer ngeur nar, pyurshuir garkawv-anr sarjax yayif mae. Pyurshuir garkawv-anr sarjax yayif-a laer aernar, sarjax yif-eu lafkhoer pyur kharpov yanya-eu myavni pov ya-awq. Aerkhawf, kharpov yanya-eu lof-aer, khardamq nya-eu myavni damq-awr, ymq-eu tsaqgar khar ymq-eu myavni taef-aer ymq-awr, kharjeq khmq nya-eu myavni jeqhmq-eu tsaq mae. Pyurshuir-anr tafler-awr, pyurshuir ymq-eu sarjax yayif mae laer aerngae tiqjawr-aq, sarjax yayif-eu oeq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, pyur pov, nyiq jeq tiqjeq, pyur bif-eu damq-eu, smr jeq tiqjeq, pyur jeqhmq-eu oeq jeq tiqjeq, pyur ymq-eu heu oeq jeq-anr sarjax yayif mae. Teumirnae, pyurshuir pov-eu lafkhoer mrjaq khawf dawr gar laejae-awq. Aerkhawf, pyurshuir ymq-eu saeqbyae lafdae-aer maqya ghae-aer, khar ymq mawf-eu gar yaeqbawq saerlu-aer maqya ymq-a. Sarjax yif-awr Miqyaer-anr damq khof bifkhof-awr, maeqhu paw mawflar lolar ngae, jmq-eu gharduq kharjeq hmq nya-eu myavni yajeq hmq taq-euq mae. Sarjax yif-awr Miqyaer-anr bifkhof damq khof-eu laer aer-eu, aqdui aqjox-aer yamr-eu garkawv, 1 Gawrliqtu yawhuiq 16 yawnyir 2, yawhuiq 16 yawnyir 2 lafkhoer maeqnaeq laf-euq mae. Yawqjawq navluf yawbae ngae nan, nawmaf yawqghaq navluf yawqha nae yataq-euq lof-aer damq-eu gharduq yurdov-awr jeqhmq taq-awq laer aer-eu mae. Miqyaer-anr sarjax yif-awr bif-awr damq-eu laer aer-eu, heu lafkhoer khawghae ngae, heu smr jeq mawrlar-euq mae. Tiqjeq-aq, arnan yawduq baw-eu mae. Miqyaer-anr damq-eu-aq, khar noeq khar lov lar ngae maqngeur-aer, jawrnan ngae nan tiqjan-anr tiqpov, tiqkhof armyav pov damq-eu laer aercaev taq-awr nae damq nar-aq tsaq mae. Nyiq jeq tiqjeq, bifkhof damq khof-eu bawqtov yajav mae. Tiqjan-anr armyavni damq-eu laer miqsawr yozaq maeqbawq gm-awr damq-eu tsaq mae. Yawqjeq yawq-anr maqymq-eu minav-aer yurdov-awr damq-eu tsaq mae. Smr jeq tiqjeq, shaqbymr tsaqtsaq ni damq-eu tsaq mae. Sarjax yif-awr damq-eu laer aer-eu-aq, yacuiv-euq ghaq cuiv-aer, yamyaq-euq ghaq myaq-aer damq-eu gar shaqbymr tsaq-eu lof-aer, tserbymr tiqbymr damq-eu gar aermawf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof-eu guiqlanq tser jeq ya-eu mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Maqlaqkir yawhuiq 3 yawnyir 7 khawr 12, yawhuiq 3 yawnyir 7 khawr-eu 12 lafkhoer hawghae-iq sher. Tiqjeq-aq, Miqyaer jawrgar ghof lar-eu garma pyeuf mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq myavpyawq aqdui jawr paw ciqpyaw le-eu mae. Smr jeq tiqjeq, smrkhoeq tanrjoe nga laer yarkhaq dar-eu jeq-anr nae yabuq ir-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, yaqkhaer yaq-eu jeq-anr maqya daq ni yabuq ir-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq gar mrmuiq dav nya-awr, mrhuiq ghaenya-eu mae. Kof jeq tiqjeq, Miqyaer mq-eu larghov daeqpan jir-awr, guiqlanq bi yoer urle naeqlaf-eu mae. Siqjeq tiqjeq, nawq nae kataq-euq jaqlaf ghovcaer-anr armawr maqteuf cawvlar-a. Yaefjeq tiqjeq, mrkar sarkar lovlar-awr bawle yale-eu mae. Ghoeqjeq tiqjeq, guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuflar-eu mae. Tserjeq tiqjeq, jawrmuiq duidui-eu jawrduq jawryar ya-eu mae. Noeqtaq ma laq. Nymq-mr aer dzeur laf-eu heu tserjeq, Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof damq khof-eu guiqlanq ya-eu garkawv mae. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq huiqma. Nawq tsawrmyanr tiqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq taef pyawr laf mae. Teulof-aer maqbi pyawr laf mawr mya. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, ngaq saflar ghawrmawr laer mrdan ma. Heungae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. yabav-awr canr davle ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr kawv, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq, Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-euq mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngaq cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davle-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf yabav-awr canr davle ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr kawv, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq, Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.